Hey, baby! Hi! Smile ka kay tita. Smile kay tita. Ang cute, oh. Hi! Mag-hi ka. Hi ka kay tita. Hi, baby! Huwag kang bumaba, anak. Oh, don't go down. Hi, honey. Hi. Ang pogi, ah. Oh, Miss Piso siya, oh. Hi. Star naman to, nasa gitna. Diba? Supervisor ka. Bye. Supervisor. Oh. Hi. Gustong bumaba? Ayan, nakahiga. Ayan, comfy. I think I got it. Pogi ng bata. Ano? Komportable. Oh, yeah? Hello. Hi, baby. Smile naman kay tita. Ayun! Ah? Oh, nakukuya-kuy pa. Ay.